العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Tamam. Ya Rabbi tiştek nizam bint me be'almi tme yardım biki şefaata Resulü mezmera nasip biki tme mağdur perişan neki zalim münafık u fasık. Dersa me Ebu el-Tenbi el-İşarat ve Tenbihat Ebu Ali Sina ve bahsa cismê de ne di cismê da me got heye cisim miqdarê sexînê muttasıl e û me got tê de quweta çi heye we quweta qebûlkirina çi heye quwetê têkitê de heye فإن قوتها قبول قوة قبول انفصال هي وهو وتلك القوة لغير ما هو ذات المتصل بذاته الذي عند الانفصال يعدم ويوجد غيره وعند عود الاتصال يعود مثله متجددا. Hoş ya. وش Hı. ولا جديد خوش Dixwazî ez bêjim. ها Dixwazî ez bêjim. بيجا Ez ulan. Ve tilkel kuvvetu. Me nego ana têde kuvvetekî heye ku ew kuvvete qabile ji bûna ittisal û infisalê de. A wê kuvveta me li xeyrî ma huwe zatul muttasilî bizati. El muttasilu bizati ew xeyrî muttasilu bizatiye. Ew kuvvetu û zatu muttasil ji hev ayrî ne. الذي المتصل بذاته الذي عند الانفصال أو متصل بذاته وقت انفصاله يعدم أو اتصاله عدمه ويوجد خيره غيره يكون انفصالة ميدانه أو عند عود الاتصال أصل önemli evet. وقت که اتصال جار قد چه يعود مثله يعني أو إنك عيني عيني واتصال أول دفتله نا مثل ويت فتله متجددا çünkü zamanı vacib aydiye, cihi vacib aydiye. Yani ev ittisal car kadı çi bebeci ne ittisala evvela? İttisala kan nuye hele peyder deme. تبيا قبول كر Na yani kabul kir nekir mesela. قبول كر في تشتي Ez ulan yani ev evad bin ez nabejim kabul kirun ne kabul kirin ibare bi eve. Kabul ettim mi etmedim mi onu söyle. Subhanallah ana ibare manevi ne eve? دفع عبارة بردة وتلك القوة لغير ما هو ذات المتصل Tamam. بذاته المتصل بذاته Tamam. وتلك القوة لغير ما هو ذات المتصل بذاته Hı hı. أو قوة أو قوة انفصالي غير ما أبيك إيك متصل بذاته Ne? غير وراء الذي عند الانفصال يعدم وي- أو الذي ي- عند الانفصال يعدم ويوجد غيره Men. أو قوة انفصال جبو غير ومايك متصل بذاته أو ماجي الذي عند الانفصال أو ما هو ذات المتصل بذا متصل بذاته أو يعني الذي عند الانفصال يعدم دبتنا ويوجد غيره هنكي دشدبه وعند عود الاتصال وقت اتصال شدبه يعود مثله يكي وكيف تقرا متجددا يكي نو أو أبي كم نينه halbuki تلياج اعتقادا مرة تماملا ينشي Şıma. ها Şıma. إيرو أبي بدنته شخرا عبادت دكه طاعت دكه Hı. Ev bedenaneka degiş dibe dimre. Mene. Her perçekî wî cüzekî bi cîkî dinêka ayîkî da çiye hinek heywan dixwin hinkî moğul dixwin hinkî. Di qoyî asîtî de têne î hindakirinê felan bêvan. Heywan dixwe çi dibe awa dibe. Kurm dixwin filan. Xweda dibê Ve darebe lena meselen ve nesiye xelqe. Ve darebe lena meselen ve nesiye xelqe. Ve nesiye xelqehu. Ca ayetê bixweyne Ve darebe lena meselen ve nesiye xelqe. Qale men yuhyil izame ve hiye remîm. Yanî evan perçeyê ku heywana xwariye her perçeyekî bi cîkî de çiye û bi filan biye û bêvan biye ew ê van esiyê ku rizîne û bûne xwelî û gubre biye gubre û heywan û dar û ber şîn di wan de hatine û filan bûne hinkî tiştê di nêka û hinkî madê di nêka û filan û bêvan. Ew ê kî vana car nêka vegerîne weyerem Qul yuhyîha ellezî ewwele merre Wehuwe bî kullî xelqîn elîm. Yanî wehuwe bî kullî xelqîn elîm yanî dibê kî ew perçeyê ku moxol bixo, ew perçeyê ku kurmik bixo, ew perçeyê ku nizam ku de here bibe perçeyekî ji wî heywanî nizam çawa bibe Xweda wan perça temam car nika ji wî merivî ya ji wan heywana diqetîne, tîne eynî wî merivî peyde dike, îcad dike, tîne huzûra xwe ku baş be mikafatê dê xerab be jî ceza didê kî. Id nabe ku ev ya nêka xeyrî wî be tişkî di nêka be. Wexta ku tişkî di nêka be yanî evê heşra ku em ê heşr bibin ewana dê me diçin hinkî di nêka têne wana hinkî di nêka be nabe gere ew bin dîsa. Yaxud de mesela ew ê bedena ku taet kiriye ew beden kêfê nebîne yeka di bibîne. Ew bedena ku guna kiriye ew kêfê zirarê nebîne yeka di bibîne. Olur mu öyle dawa? Ez olam. Mi got. Beden zewqê navîne, ruh zewqê dibîne. Beden eziyetê navîne, ruh eziyetê dibîne. Mesela însanek. Yanî tabiren bir deqe. Yanî sibê di qiyametê de ev bedena te wê neyê meydanê. Ruhê te tenê were. Tişkî di dibê yanî lo. Ana ku Ya ku ruh tenê be horî ji ruha re çi dikin? Wela qardeşim ez jê cismê xwe dixwazim, horiya dixwazim. Erê temam tu wisa bawerî ez jî dipirsim calo deqekî bisekine. Ku bedeneka dinê were çi zirara wê ye ji eqîda me re? He? Bedeneka dinê we yewme tubeddelul erdu xeyrel erdi ve semawat yanî de giş bibe zirara wê ji eqîda me re çi ye? Sêra zirara wî pir e. Çima zirara wî heye? Çi ye? Yê ku taet dike yekî dinê ke, yê ku kêfê bibîne eziyetê bîne yekî Na dinê ke. na Tiştî na wisa çê na nabe. wisa nabe wisa nabe. Ruh eynî ye ruh eynî ye beden de giş dibe. Ya beden jî eynî gere bedenê were. Çima? Sêra eynî ew bedena ku di vir de eziyetê dîtiye, îşkenceyê dîye ew beden gere were ha. Ê tu gunekarî kî evêm tê tu na. Dibê Qul yuhyiha ellezî enşeha ewwele merre. Tamam. Di tefsîra wê derê li ew kê bin Xetîbê Şerbînî binere, di behsa ku ana çawa ku min got Moxola û filan bêvana ku parçe herine bi ku de. Mesela Hezretî Îbrahîm aleyhîsselatu wesselam ku dibê Ve iz qale Îbrahîm Rabbî erînî keyfe tuhyîl mewte qale ewelem tu'min qale bela welakîn liyatmaînne qelbî qale fexuz erbaeten mine't-teyrî A wê gavê çîkifte çê dike per perçekî datîne dike nav hevdû hûr hûr dike û dikute dikute û her pişkî datîne cîkê wan perçe her yekî tê dikeve ê xwe û radiba. Tu naxwazî ji min fehm bikî tamam kerem ke ez olan her. Ya Allah. Ya dibê kî ve tilkel quwwetu lî xeyrî ma huwe zatul muttasilî bî zatîhî ew ma huwe zatul muttasilî bî zatîhî ellezî indel înfîsalî yadîmu ew ma huwe zatul muttasilî bi zatîhî li cem înfîsalê dibe tune ve yucedu xeyruhu yekî din tê ve inde ewdil îttîsalî wexta ku cardin digihê hevdu Yeûdû mîslu ew bi xwe na yekî din tê muteceddîden yekî nû yê teze. Yanî ew awa dibêje mesela em bêjin hevîr e we ya xwe de em bêjin mesela şima ye ewlî te kire top te wê topê xera kir te kire efendim tiştekî dinêka we ya xwe te wî kire demir te wî demirî nizam kire alet te wî aletî nizam kire çi erekî tiştekî degiş dibe degiş dibe. Tamam. Têda gel îbare binere. Tamam. El muttasilu bi zati madame madame mevcude zati muttasilu bi zati madame mevcude zati. Ê ku muttasilê bi nefsa xwe ye heta ku ew hebe fe ve zû îttîsalin wahidin muteayyen. Îbarekî xweş e, he? Tamam, erê erê rehet e here o. Sümme îzâ tarael înfîsalû. Tamam. Wexta ku înfîsal çêbû ji hev qetiya perçe bû, zâle zâlikel îttîsalul wâhidul muteayyen. Tamam. Ew îttîsala tek îttîsala mueyyena berê ew çû, fe în edeme zâlikel muttasil, ew muttasil bû yox, we hedese îttîsalanî axeranî bi şexsî we muttasilanî axeranî bi hesebîma we hedese îttîsalanî axeranî ew muttasil bû yox û di heb îttîsalê di çêbû bi şexsî şexsê va we muttasilanî axeranî di hebê bi hev zelqadiyê di çêbûn bi hesebîma bi heseb wan her du îttîsala. We hedese fe in edeme zalikel muttasil ew muttasil bû yox binê. Sümme izâ tarael infisal zalikel ittisalul vahidul müteayyen fe in edeme zalikel muttasil ew muttasil bû yox we hedese ittisalan du ittisalê du çêbû. Axeranî bi şexs we muttasilanî axeranî bi hes di hebê bi heva zelqandiyê di çêbû li gorî wan her du ittisala fewe ew cisim fewe ew cisim yanî ew şexs fewe ew şexs indel înfîsalî li cem înfîsalî qed udîme. Vê ew cisim çima divê ew şexs û ew cisim. Ew cisim li nik înfîsalê yanî ew muttasilê bî zatihî li nik înfîsalê bûwe edem fewe indel înfîsalî qed udîme we wecede xeyru xeyrî wî çêbû. Yanî ku înfîsal e. We inde ewdil îttîsalî ya canîka ku bi hevdû ve zelqandin çêbû ye'udu mîslihu mutecedîden yekî weka wî teze çêbû wela ye'udu huwe bi eynî ew bi eynê xwe nayê. Tamam, wisa ye. Çima ew bi eynê xwe nayê? Ew dibê çimkî evana dibin edem dibe. Em dibin kî em awa dibêjin 100 cara tu wî di agir da bihelînî, biteqînî, çi bikî îlla ew be tiştekî di nîka nabe edem ha. Ez olan. Yanî seydayê me yê far felsefê jî mane dikir yanî çawa nabe eynî wî? Eynî wî gere zemanê wan jî yek be. Gere deqekî ferq nekete navêyna wan. Ê gava viya ku bifetile, elbeten eynî wî nîne, eynî wî yê berê, eynî wî yê berê gere degiş nebe. Ê viya degiş biye, ku degiş biye ne eynî wî yê berê. Zemanê wan ne yek e, şeklê wan ne yek e, ew ki her tiştê wan nabe ku eynî, eynî, eynî wî be, gere tu tişkî degişkbûnkê te ya çê nebûbe. Yanî yek here eynî wî bifetile were wê de jî sew ne eynî wî ya, ew eynî wî be gere zemanê wî yek be. A wisa dibêje a. Belê. Kerem ke zoran. Feîze wê gavê eşşey'u lezî fîhî quwetul înfîsalî Ellezî fî quwetil înfîsalî el baqî fîl ehwalî cemî'a huwe xeyrul muttasilîn bî zatîhî we huwe el heyûla. A meqsed jê ji xwe ev e yanî. Wê gavê wexta ku ev be dûrim eşşey'u lezî fîhî quwetul înfîsalî ew tiştê ku quweta înfîsalê tê de heye ew madde ew cisim el baqî fîl ehwalî cemî'a Ellezî fîhî quwetül înfîsalî el baqî fîl temamê hale de ellezî fîhî quwetül înfîsalî ew temamê hale de dimîne. Wewe ellezî fîhî quwetül înfîsalî û el baqî fî cemî'il ehwalî huwe xeyru muttasilîn bîzatîhî. Ew muttasilû bîzatî ew nîne. Ew êk muttasilû bîzat ew nîne. Ev ya tiştî din e. Mele. Wewe ew çi ye îca el heyûla. Ew ye heyûla. Yanî ev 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 tiştê ku quwetê înfîsalê tê de heye û temamê ehwala de dimîne û ne ne ew cismê ku muttasilû bîzatî ye ne ew e. A ew ye ew wî ji wî re em çi dibêjin em ji wî re heyûla dibêjin. Ve telxîsu hazel burhan xulasa viya ev e, en neqûle, Lemma sebete ennel cisme la yexlu an îttîsalin ma fî zatîhî. Wexta ku sabit bû cisim ne xalî ji îttîsalûmmak ye, yanî îllahî cisim bi hev ve zelqandiye. Wa ennehu qabilu lil înfîsalî hale kewnî muttesîlen. Cisim muttasil e ama qabilê ji înfîsalê re. Di halê ku îttîsala wî heye jî ama ji înfîsalê re qabiliyeta wî heye. Qabiliyeta wî heye. Fequwetu qebûlil înfîsalî hasîletun lehu halel îttîsalî. Quweta qebûla înfîsalê, quweta qebûla înfîsalê a ew quwet hasîletun lehu, hasil e ji cismê re, halel îttîsalî, halê îttîsalê de jî qabil e jê re. Jê re yanî ew quwet jê re ew heye, heye, ew quwet jê re heye. Quweta qebûla înfîsalê hasilê cismê re di halê îttîsalê de. Ve nefsul îttîsalî leyse biqabiletin lil înfîsalî. Ew nefsa bi hev zelqandinê, ew bi xwe zelqandin qabilê ji bo qetandinê nîne, ala wechin yekûnu hale kewniya îttîsalen mewsûfeten bil înfîsalî. Yanî li ser wecê ku yekûnu hale kewniya wexta ku muttesil e û mewsûfeten bil înfîsalî ku bê wesifkirinê bi înfîsalê tiştî wisa nîne. Yanî we ennehu cismê me qabilun lil înfîsalî hale kewnî muttesilen fequwetu qebûlil înfîsalî hasîletun lehu halel îttîsalî ve nefsul îttîsalî nefsa îttîsalî leyse biqabiletin lil înfîsalî ala wechin yekûnu hale kewniya îttîsalen. Seyda ez ona yanî nefsa îttîsalê û ew muttesil ji hev aydîn e. Muttesil cîsm e. Ama nefsa îttîsalê ew ew ereda ku lê peyder dibe. Ê elbeten îttîsal û nefsa îttîsalê û ew cismê ku muttesilê qabilê ji bona înfîsalê re ji hev ayrî ne. Ew urûda înfîsalê ji hev ayrî ne. Ha, awsa ya. Belê. Feîzen welhasil lil cismî şey'un gayrul îttîsalî. Belê. Ji cisim re tiştekî heye ew tişt ne îtîsal e. Tamam. Bihî bi wî tiştê ku ne îtîsal e yeqwa ala qebûl înfîsalî. Quweta yî çê dibe dikare ji hev biqete. Ve huve ellezî yenfesîlu. Ew evê ku quweta wê heye li ser qebûla înfîsalî ey evê ku ji hevû diqete ve yenfesîlu ve yettesîlu tareten ba'de uxra. Merreten ba'de uxra. Mareten ba'de merre. Ge diqet ge ji hev diqete ge bi hev digihe hev ge ji hev diqete ge digihe hevdû. Av ya nika çi ye ev ya ew quweta ra tê gotinê heyûla. Ew quweta îtîsal û înfîsalê navê wî heyûla ye. Ez ana li vir not distînim. Heyûla çi ye? Huwe quwetul îtîsalî wel înfîsalî. He? Erê. Ne wisa? Heyûla çi ye? Erê wisa. Feîzen lilcismî şey'un gayrul îttisalî bihî bi wî şeyî yeqwa ala qebûlil înfîsalî ve huve ellezî yenfesilu ve yettesilu yenfesilu ve yettesilu merreten ba'de uxra fehuve el heyûle. Erê. Ew heyûle. We'lem. Deng tê? Erê yo. En el ehemme fi hazel babî, en muhîm di vî babî de ev e. En yu'leme bê zanînê ennehu şen ev e, la yumkinu en yekûnel îttîsalu vel înfîsalu aradeyni muteaqîbeyni ala şeyin wahidin kuve mewdu'un lehuma. Belê. Bizanbe şen ev e, îttîsal û înfîsal. Nabe ku her du erebî bin û li pey hev werin li ser tiştekî ku ew tişt mewdû'un leh mewdû'ê çi îtîsal û înfîsalê be. Erê ku ew jî cism e. Yanî tiştekî me hebe ge muttesil e û ge munfesil e tiştî wisa tune. Yanî dizanî çawa? Yanî ew tiştê ku muttesil e eynî wî munfesil e jî divî nîne ji hev ayrî ayrî ne. Tiştekî ku muttesil be ji hev biqete bibe munfesil e û dibe tişkî din ê. Ew wisa dibe a. Ama mutekellimîn û muteşekkikîn. Erebeyn muteaqibîn ala şeyin wahid ve mewdu'un lehuma ku ew şey mewdu'ê jî îttisal û înfîsalê re ku ew el cismu Tamam. kema sebeqe ila ewhamil mutekellimîn el muteşekkikîne Fi fi wucudil maddeti. Yani madde. Ku madde heye, hebûna maddê, dibê madde tiştekî wisa ye ku ev îtisal û înfîsal di eredin muteaqîben lê peyder dibin. Evana Yanî Belê. Efendim madde bê çi ye? Madde li gorî wan yanî gorî ku ev ya çê dike yanî. Erê. Yanî hem çi ye? Hem muttasil e hem munfasil e. Erê. Wedalike. Na na ez zolam ew divê binê binê. Ew divê madde berî muttasil û munfasil lê peyder bibin maddeye. Yani min heysu yani bi qet'u nezera ci ittisal û înfîsala wê ya piştî ittisal û înfîsal lê peyder biye û aydî tiştekî ya ew wisa bêja. بني واعلم أن الأهم في هذا الباب أن يعلم أنه لا يمكن أن يكون الاتصال والانفصال عرضين متعاقبين على شيء هو موضوع لا ما وهو الجسم. Tamam. أو شيء جسمه كما سبق إلى أوهام المتكلمين المتشكين في وجود الماء هي مادة هي تنية. Tamam. وذلك Hı. لا يمكن أوهابه دي شو لا يمكن أوهابه لأن ذلك الشيء أو شيء ما يكون بين جسمه Tamam. يجب أن يكون في ذاته غير متصل Wela munfasil. ولا منفصل. Belê. Gelen متصل be منفصل مجبوك إمكان اتصال وانفصال حتى يكون يمكن أن يكون موضوعا للاتصال والانفصال. Aa, yani binê Gelen متصل به و منفصل به جبك به موضوع اتصال وانفصال. Tamam. يكون متصل به نام موضوع اتصال منفصل به نام موضوع E, اتصال. hoş e. فهو لا يكون من حيث ذاته بحيث يفرد فيه الأبعاد. Ha. Ji heyse zat فهو الجسم Belê. لا يكون من حيث ذاته حيث ذاته لا يكون بحيث يفرد فيه الأبعاد بحسب ذاته بزهما أم ذاتي بي الاتصال حالي بنرن يمكن فيها الأعراضية نينة يفرد فيها الأبعاد نينة. Erê. يكوسب فلا يكون جسما البتة بل هو Ha? المسمى بالمادة. Yani madde û cisim jev ayrîn ha ez olan. Madde berî suretê ku lê peyder biye ittisal û infisal. Ema cisim ew piştî ku lê peyder dibe ittisal û infisal. Yani di vir da di aşamayê wî hene. Aşamakî jî madde ye ev ya قبل أن يعرض له طرد له الاتصال والانفصال bu madde. Ama piştî ku lê ittisal û infisal lê peyder bibe ew dibe cisim. Wisa ye min إذا تبيك min rast fehm kiriye. ولا بد من انضياف شيء ما متصل بذاته إليه حتى يثير جسمه. Ah beni ha şey bu. ولا بد من انضياف شيء ما متصل بذاته إليه إلى المادة حتى يصير جسما ها. وذلك الشيء هو الصورة ها. فذلك الشيء هو الصورة والمجموع هو الجسم. والمجموع هو الجسم. آه. الذي يعني ولا لازمك اموي مادة صورت كي جيب بالي و دم بكن اموي مادة صورتي امي ببين جسم. تمام خشه الذي الذي هو في نفسه متصل وقابل للانفصال. خشه أواي. يعني والذين يجعلون المتصل عرضا على الإطلاق. بله. أو أبيكم متصل بين متصل عرضا مطلقا ينسون أن كون الجسم متصلا في نفسه أمر ذاتي بله. مقوم للجسم. أم لذا سكن سيدا تزاني ولا أم لذا سكن دريج تبع. إيه طبعا.